Salvete omnes, minum enneste Johannes Lucas Vindemia, fortas enim plurim inter vos me agno verunt ex illis pelliculis que per rete inveniuntur ubi latina lopor. Nam magister sum lingua latine, siculus sum, et hoc etiam fortas procul dubio ex accendo omnes perspexistis, et nunc vos omnes iterum in ac secunda pellicula alloquor ad hoc declarandum. Id est ut de novissimo ac regentissimo libello Academia Renascentis, fascicolo Academia Renascentis, verba faciam. Nam ut in superiori pellicula iam dixeram hic fasciculus evadit libellus. Nam titulus est Renascens Libellus Doctrinarum et Artium. Cur iterum de hoc fasciculo verba faciam? Una sola causa, quod fasciculus hic solus et unicus libellus evadit in quo ad hoc tantum lingua greca sive latina simbole et studia vulgari possint. Nam ut cernere potestis ex prima pagina usce libelli non tantum simbole accipiuntur plurimorum generum Adam subsunt enim simbole filologiche tamquam mea. Nove inquisitiones valeriane. Urbem an urbe egredi quam de textu Valeri Maximi scripsi verum etiam subsunt simbole quae ad litteras italicas spectant pertinent tamquam simbola Raimundi Ayala Vieira rectoris Academia Renascentis cui titulus est De Ioannis Pasculi Vita eius Coperibus. Sed ut iam professus eram nuperrime non tantum simbole in hoc fascicula cipiuntur verum etiam specimina et commentari poetica et litteraria et demum existimationes et regensiones. Ego ipse enim duo carmina urbibus meis dicata vulgari noc fasciculo et etiam recensionem in librum quendam confeci. Et tandem adam quod hic fasciculus maxi momenti et maxime gravitatis mea sententia evadit quod cetus sinodalium professorum gravissimus est. Nam ut simul leggere possumus ex ac pagina quae inter prima est ec sunt nomina gravissima illorum professorum cui presunt ut fasciculo. Nam hic est cetus sinodalium professorum. Habemus Roberto Carfagna ex Scola Latina, Alexis Elmer ex Universitat Popular Autonoma de Estado de Puebla, Miran Zajovic ex Pontificio Istituto Alcioris Latinitatis, Roberto Spataro ex Odem Istituto, etiam Marco Trizino ex Odem Istituto, et Ezequiel Tellez Macheo ex Universitat Panamericana. Editor est Leonardo Rosa Ramos ex Pontificio Ateneo Sant'Anselmo et nunc etiam coeditor nobis est qui est Nathan Freeman doctorandus ad Universitate Leiden. Nam qui dicam scribatis ad anche scriptionem retialem quam subiter legitis sive ad unc numerum scribatis ergo ad rectorem Academiae Renascentis cui nomen est Raimundus Ayala Vieira ut studia vestra proveantur et mementote unc libellum quoque septimo mense id est bis in anno editum iri et una sola est regola cui tamen ob temerandum est ut latine sive greche scribatur. Quade causa scribatis et faciatis ut studia vestra publica fiant. Ego vos omnes nunc saluto et utinam vobis omnibus hic novus annus quam faustissimus evadere possit. Optime valete.